2 тыһыынча 25 сыл Россия үрдүнэн педагог уонна наставник сылынан биллэриллибитэ. Биһиги бүгүн уһулуччулаах учуутал, салайааччы Василий Софронович Долгунов туһунан кэпсэтиэхпит. Кини Саха Республикатын народнай учуутала, педагогическай наука доктора, Үөһээ Бүлүүтээҕи физико-математическай оскуоланы, онтон Михаил Андреевич Алексеев аатынан республиканскай гимназияны салайан олорбута. Кини баара буоллар билигин 90 сааһын туолбут буолуо этэ. Биһиги студиябыт ыалдьыта Саха Республикатын үтүөлээх учуутала Баһылай Апронович доҕоро, коллегата Николай Федорович Иванов кэлэн олорор. Үтүө күнүнэн, Николай Федорович. Здорово. Николай Федорович, эн республикаҕа физико-математическай хамсааһын саҕаланыытыгар биир бастакынан турбут киһиннэн буолаҕын. СССР народнай учуутала Михаил Андреевич Алексеевтыын, республикаҕа биллэр учууталлар Афанасий Алексеевич Маччасыновтыын, Александр Иванович Семеновтыын уонна эһиги салайааччыгыт, директоргыт Долгунов Василий Софроновичтыын бииргэ үлэлээбиккит. Николай Федорович, Баһылай Проновыз киһи быһыытынан, салайааччы быһыытынан, элбэх оҕолоох ыал аҕатын быһыытынан хайдах киһи этэй? Отуйа тиийдим, этиэм онно сирэ барааҕы баатан оскуолаан аабыттара дьуланнар. Онтон 65 сылга аны Баҕа Порос оройуонуттан уурайан баран аны биһиэхэ оскуолаҕа тиийэн кэллэ. Ол онтон бэтта дьэ куруук бииргэ үлэлээн, бииргэ сылдьан, бииргэ сылдьан дьэ, дьэ ол онно сылдьаммыт тоҕо дьэ бастакы физмат класс тэриллиитэ буолла. Онтон Баҕа Порос буола тиийэн кэллэ 65 биэскэ өссө күүс буоллубут. Михаил Андреевич, Баҕа Поронович, Александр Иванович уонна мин буоламмыт дьэ бастакы физмат класстары 66 сыллааҕы тэрийэрбитигэр Орионнага бардыбыт. Ол бараммыт агитациялаан, иннан оҕолорго кэпсэтэммит, бэйэ маннык гынан эбит, маннык буолар, маннык буолар, тиийдэххинэ интернакка олоруохха дэҥниэҕэ туох барбаты кэпсээн, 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 кэпсээн бар. Вот дьонтон оҕолорбут тиийэн кэллилэр дуо, элбэх. Хүлбэх соҕон ыллыбыт. 66-ҕа. Үксү уолаттар биэс эрэ кыыстаахтар. Александр Иванович математиканы биэрдэ. Мин буоллаҕына физик геометрияны биэрдим. Михаил Андреевич буоллаҕына Новосибирскайтан Новосибирскай физмат оскуолатын программатын ылбыт худдал ыарахан баҕайы. Ону маннык көмөлөһөн пока бэйэбит кэлэн токуйдан дьон үлээн киирэн бардыбыт. Онтон Балаҕан куруус эһиргитигэр кылаһылла иккис наборга ону классоваттаата. Ол таһынан организатордыы лаабыстыгыйдэр баспыт үлэҕэ. Итинник үлэлээммит сэттэ буква таһаардыбыт. 74-кэ дылы. Онтон дьэ кыараҕас туохтаахха икки үөрэтэ аҕыйах курдук. Ол иһин буоллаҕына Михаил Андреевич бастаан Дьокуускайдаргыт кэпсэтээбиттэ. Ахсыс кылаас диэбиттэр. Оо, кэбис, быһаарба дьыалабыт. Обком мү быһаарбат. Ол иһин оҕонньор ылан да Москваҕа көтөн хаалар. Москваҕа көтөн кэлэн хаан улахан министргэ киирэр. Советскай министргэ киирэр. Ол киирэн дьэ кэпсэтэн, туох бары ылан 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 эксперимент быһыытынан Үөһээ Бүлүүгэ ахсыс кылаа арыйарга диэн буолла. Ол дьонтон онтон дьэ арыллан оҕолоро оҕолоро ахсыстан ылар буолбуппут. 74 сылга Үөһээ Бүлүүгэ да 300 миэстэлээх мас дьиэ тутулунна. Уу, дьэ били оҕолорбутун барда илдьэ бэйэбит барабыт ол куоппуппут дьэ үлэ киирэн кут үлэ да үлэ, үлэ да үлэ, кэлии бары, топ бар дьэ субботник да субботник сайыннары куруук үлэ да үлэ. Инньэ гынабыт Переэнтээккэ оскуолабыт киллэрдибит үлэҕэ. Ол оскуолаҕынтан директоринэн Баһылай Пронович Долгунов үлэлээбитэ дии. Директоры быһыыта Баһылай Пронович алдьархай дьэ гуманитаризацияны уонна демократизацияны киллэрбитэ. Физика математика диэн өнөн бүтүгүһэн аны туохтар атын гум класстарын кытары иһэн диэн буолта. Онон рибыппыт. Өссө биологияны кытары эдьиэппит. Аны омук тылын эмиэ эдьиэппит. Теһитин ол онтон адан демократизациятыгар буоллаҕына комсомольскай секретарь уолу кыыһы педсовет чилиэннэрэ буолаллар. Биһиги кытта тэбис тэҥҥэ быһаарсаллар, тэбис тэҥҥэ мунньахтыыллар, тэбис тэҥҥэ уурааҕы ылаллар уонна куоластыыллар этэ. Инньэ гынан оҕолорбут тэбис тэҥҥэ диэн олох Дьэ бэйэ бэйэни самоуправление диэн онно дьэ биһиэхэ баар этэ. Кини киһи быһыытынан да үчүгэй эбээт. Эмэй баҕайы күлэ алаһаҕа ыйдьар, үрдээх боотурҕаабат, эҥиннээбэт ол дьоннору эргэ учууталларын кытта эдэри кытта эдэрдии, кырдьаҕаһы кырдьаҕастыы, оҕонньор эмээхсин кытта дьой баҕа сыһыаннаах буолааччы буолан дьиҥнээх дьиҥнээх олох педагог. Аны туран тугуй доҕор, хаамай кини үчүгэй дьоруоһу табан ыытар. А уруогун наһаа үчүгэйдик ыытааччы. Адьаха эмесынан дьэ ыытар. Мин кини эдэрдим хастара айдыбытым. Да аан аһыллыахтан дьээбэт. Аһанныка, олааччы. Күлбүн аһылбыта бу тиийэн кэчигирээн тиийэн кэлээри. Пояс полааччы чук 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 чук. Үөһэннэн миэлигин быраҕаттаан. Уона уолаттара күлэ кыргыттара күлэр, күллэттиир оны уонна кини кэпсиирэ буоллаҕына предметин билэр чоккай буоллаҕа дии лаппа дьэдик билэр уу онтон доставляйдыыра уу үчүгэйин күлэн барар чэ кини уруогар манна эргэҥҥи ылан истэллэр оҕолор бары Оннук буолааччы. Хабырынан ынан киирбэт кыырбат аҥнеба саарама боотурҕаабат дьэ онон кини кыайар этэ ол уруогун ону кэнники буоллаҕына аны били оҕолортон ходьо тутааччыбыт экзамен тутааччыбыт ону ол кэмигэр тэбис тэҥник олох куусталаан кууһан олорон кэпсэр уолаттары кытта доҕор Вася эн маны хайдах ыллыҥ хантан ыллыҥ диэн дьэ дьэ ити методыгар мин кини кэнэ эмиэ элбэхтик үөрэммитим итаһаам ити метод оҕонньор туттааччы Михаил Андреевич олох оҕону кытта тэбис тэҥҥэ кэпсэтэ аны билэрэ көрөр дьон быыга директордык дьон аны мин туохтаатым Оройуонугар үлэлии сылдьыбытым, Афганистан тоҕуоҥҥа дылы. Онно кэлэммин, төттөрү кэлэммин партияны партияны ыһыллыбытын кэннэ төттөрү кэлэммин гимназиябар кэллим уонна хаабыстаатым киниэхэ. Ол хаабыстыр кэммэ баһа просто эттэ, Федорович, мин науканнан дьарыгырыахпын наада, онон миэхэ чаас биэриэм, астрономия, астрономия да үөрэппэппит, онон чисто директорскай должностка сылдьыам диэтэ. Вот онно кыдьыбыта ити уже тоҕунуттан. Дьэ онньа кэлэн үлээн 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 хайдор кандидат буолла. Үлээн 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 аны доктор педнаук буолла. Аха иригэр учууталлыы сылдьар дьоннортон аан бастакыннан. Бэйэтэ дьонугар эргэтэ алта оҕолоох. 42 кыыс уу доҕор дьиэтигэр уотугар бүгүрэтэ диэн аны булчута диэн кэлиитэ барыта оҕолоро ыһыана диэн ол кэргэнэ ыһыана да мааны киһи куруук күлэ үөрэ куруук күлэ үөрэ диэн мин эмэ кинигэ дьиэтэ хастара сылдьыбытым ыалдьыттаан эҥиннэн көннөрү да быһыыта сылдьар этим ону уонна аны тиэргэннэн хоттуска олохтоҕуна туох да оҕолорун кытта мас оччолорго били газ кирилэрдэҕинэ оһоҕунан туллаллар ол онно оҕолорун кытта таххан үлэлээн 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 тэбис тэҥҥэ дьааччы аны туран аны төттөрү бэйэбитэ кэллэхпитинэ хайын аайы лааҕырга ылтуга тахаллар оҕолорбут балык куостаахтан онно от оттоһор күһүн хотосу хомуйар хороҕо ол хотосу хомуйсаар Кини директорбыт диэн оҕолоро хаалбат. Тэбис-тэҥ илдьээччи дьэ. Инньэ гынан оҕолорго даҕаны, биһиэхэ даҕаны аптарытыата олох непревзойденный этэ. Ол уонна бар убаастыыбыт, тыын истэбит, ким даҕаны утары аҥарбат. Антон уонна үлэтэ-хамнаһа үчүгэй баттахханы испитэ. Ийэтэ уонна ол наукатын, науканан дьарыгар олох туормастаабаппыт. Дьэ кытаат, кытаат, кытаат. Уонна аны туран эдэр кадрдары кытта дьахын үлэлиир. Ол үлэлээн түмүгүттэн доҕор ким Олег Егорович уонна Семенов Андрей Андреевич кандидат буолбуттара. Москва баран үөрэм, 2 ыл үөрэммиттэрэ уонна кандидат буолбуттара. Онтон Аркем Никита Диэс буоллаҕына Москваҕа баран докторантура бүтэрэн доктор көмүскээн кэлбитэ. Ити биһиэхэ үлэлиир диэн. Ити туох бары барыта финансовай да өттүнэн, моральнай да өттүнэн баҕа пурунабыс ити уолаттарын, табаарыстарын, коллегаларын поддержкаларыттан тахсан тиийэн кэлэр. Ыарахан түгэн үөскээтэҕинэ бары үрдүө түһэн көмөлөһөбүт. Николай Федорович биһи билигин Илин Сибиирдээҕи киностудия устуутун «Есть такая школа» диэн киинини көрөн аһарыахпыт. Обычная сельская школа-интернат. Но выпускники ее каждый год поступают в лучшие вузы страны. Специализация – физика, математика. Тут все дело в педагогах. Вокруг старейшины физика Михаила Андреевича Алексеева собрался коллектив единомышленников. Каждое лето они разъезжаются по дальним наслегам в поисках способных ребят. Ребятам не только дают знания, но и воспитывают из них граждан. Они ощущают себя частицей страны, частицей большого и сложного мира. Ити көстүбүт киинэҕэ эһиги көстөн ааһар Хайдах кэлэн устубуттарын туһунан кыратык санаан ааһыаҥ дуо? Иркутскайдар киностудияҕа бригада алта буолан кэлбиттэрэ. Ол кэлэннэ дьэ онно бар устубуттара, Михаил Андреевич дьиэтин уотун устубуттара, хайда үлэ кабинеттары устубуттара, аны туран заллыга оҕолору оҕолору кытта кэпсээн оҕолору кытта устубуттара, биһиги мунньахтыыбыт устубуттара, бөк чэкини бэлэмэр былааннарынан барытын толорбуттара. Уонна аамай баралларыгар эппиттэрэ туох үчүгэй да оскуола, хуманнык оскуоланы биһиги тыаһыгар баары буолу диэн улахан абар этибит. Инньэ гынан биһиги үрдээх махталлаахпыт, манна кэлбит үөрдүбүт көттүбүт диэн үөрэн-көтөн барбыттара. Уонна үчүгэй баатилии утан бары хайдаспыттара. Онтон хаамай бүтэһигэр буоллаҕына биир киһилэригэр, хаастаах оҕус киһилэригэр маны туохтан нэгирбит кролик бэргэһэлээх этэ. Окей. Ол кролик бэргэһэтин хайан диэн маннык дорообосто бастаан, дьэ пока дьиэчэ кырыттыгыт диэн, дьэ мин олох эйигин уоппун диэтэ. Онтон киһитин крем көрөн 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 баран бэргэһэтин ылла, киһитэ хоһуйда, бэйэтин бэргэһэтин устан саһыл тыа бэргэһэ. Кытардан кэбистэ. Оччоҕо саһыл тыа торгуй этэ. Ити тони кыһылга. Оны киһи төттөрү уста, маны устаха ох ох тем паттаан кэлэ, оны ынтах киһитэ неудобно, неудобно, Михаил неудобно. Самое удобное, самое удобное. Олох үчүгэй дии. Ол курдук, онну боростой баайта дьэ оо үөрэн көтөн одьоннор кытта быраһайдаан атаахтаан аасыппыт. Үөрэх билиэгитигэр туспа көрүүлээх истиилээх Василий Софронович Долгунов туһунан кэлэн кэпсээбиккитигэр барҕа диэн махтанабыт. Уонна баҕарабыт эйиэхэ кытаанах доруобуйаны, уһун олоҕу, этэҥҥэ сылдьыҥ. Педагог уонна наставник сылыга биһи тэрилтэ туора турбатыбыт. Уонна биһи көрөрбүт курдук экраҥҥа видеороликтар таһаардыбыт. Никита Ржаков режиссердаах үс народный учууталлар Михаил Андреевич Алексеев, Василий Сапронович Долгунов, Виктор Филиппович Потапов уонна Үөһээ Бүлүүтээҕи физико-математическай оскуола туһунан киинэ устаммыт киэҥ араҥаҕа таһаараары сылдьабыт. Мин санаабар билигин даҕаны Баалай Апроновска майгынныыр, үлэни өрө туппут, оҕону киэҥ билиилээх гына иитэргэ дьулуһар учууталлар бааллара буолуо диэммит эрэнэбит.